Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑка пур хулапа район та хастар хутшӑнать. Паттӑрсен ятне ӗмӗрлӗхе асра хӑварас тесе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерет. Вӑл шутра акцисем, уҫӑ уроксем, ӑслӑхпа практика конференцийӗсем, концертсем. Малашлӑха палӑртса хунӑ тӗллевсене йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫав чӑтмалла мар йывӑр та хӑрушӑ тапхӑр пирки паянхи ӑрусен пӗлмеллех. 80 ҫул иртсен те вӑрҫа хирӗҫ лум кӗреҫепе тӑнӑ строительсен кун-ҫул историйӗ чуна ҫӳҫентерет. Шартлама хӗл кунӗсене пӑхмасӑр хӗрарӑмсем, ват ҫынсемпе ачасем кун хыҫҫӑн кун тарӑн вар чавнӑ. Нумай пулмасть ҫав синкер кунсене сӑнлакан кӗнеке кун ҫути курнӑ. Малтанхи тиражӗ 300 экземплярпа тухнӑ. Халӗ пичете тепӗр пин кӑларӑм хатӗрлеҫҫӗ. Эпир ӑна саккӑрмӗш апрельте Чӑваш драма театрӗнче кӑтартатпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл кунах Чӑваш драма театрӗнче премьера пулать. Унсӑр пуҫсӑр театр юного зрителя ҫирӗммӗш апрельте ҫӗнӗ спектакль кӑтартать. Ҫав строительсене халалланӑ спектакль. 22 июньте пирӗн республикӑра научно-практический конференци иртет. Паянхи куна утмӑл ытла заявка панӑ-ши института. Ҫавӑнпа та эпир тӗрлӗ регионсенчен ҫав кунра республикӑра хӑнасене кӗтетпӗр. Аса илӳсене интернет уҫлӑхӗнче те анлӑн сарассипе ӗҫлеҫҫӗ республикӑра. Цифра аталанӑвӗн министрӗ Кристина Майнина сӑмахӗпе Сурский рубеж пӑнчӑру сайтра паянхи куна окоп чавнисен ҫӗр ытла историйӗ пухӑннӑ. Сайта кӗрекенсем тыл ӗҫченӗсен паттӑрлӑхӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ, архив докуменчӗсемпе паллашаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Паха пухмач материалӗсене 7 пин ҫурӑ ытла ҫын кӗрсе вуланӑ. Кӑҫалхи пӗлтерӗшлӗ пулӑма халалланӑ астӑвӑм медалӗн эскизӗ те хатӗр. 2021 ҫул вӗҫленнӗ тӗле Куславкка районӗнче Сӑр хӳтӗлев чиккине евӗрлесе астӑвӑм монуменчӗ вырнаҫтарӗҫ. Документлӑ фильм тӑвасси те малалла пырать. Ҫавӑн пекех Олег Николаев кӗске фильмсен фестивальне ирттерме, ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗпе Ҫӗнтерӳ кунне уявлассине ҫӗнӗ варкӑш кӗртме сӗнчӗ. Республикӑри культура учрежденийӗсем те пӗрлехи ӗҫре хастар. Наци музейӗнче, сӑмахран, халӗ ҫӗнӗ икӗ курав хатӗрлеҫҫӗ. Пӗри Чӑваш Ен тӑрӑх ҫула тухӗ. Ку куҫса ҫӳрекен курав ӗнтӗ вӑл тӗп куравӗ ҫинчи материалсемпе усӑ курса тунӑ курав пулнӑ. Сӑр тӑрӑхӗнчи хӳтӗлеве мӗнле хатӗрленӗ, мӗнле тунӑ, мӗнле этапсемпе тунӑ ҫинчен каласа парать. Унсӑр пуҫне ку хӳтӗлевсем пирӗн ҫӗршывӑн историйӗнче, вӑрҫӑ хаклӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи, аслӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи истори япали хушшинче мӗнле вырӑн йышӑнни ҫинчен каласа парасшӑн эпир ку куравра. Унтан ҫак хӳтӗлевсене тунӑ ҫынсен аса илӳсем, вӗсен мӗн тӑхӑннӑ, унтан пурте пӗлетӗр, унӑн хӑйне хӑйӗн ялавӗ пулнӑ, ҫав ялавне те пирӗн куравра кӑтартасшӑн эпир. Хальхи вӑхӑтра вара академи симфонийӗн капелли ятарлӑ концерт программипе республика тӑрӑх гастрольте ҫӳрет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Светлана Позднякова, Игорь Ульянов.